Khi haini hai lam sogo jotno no anio video tini hinkhe ang phunungnai tini Sunday ani aro guest phainai boino ang mai chaphai ni sajak amoni bagi ang mami songnai ang songna nayo ponir labra kaisa ke mangso kaisa ke naibaidi iko ang puila ponir ni bagi ready khaigra kha o jaga ang alu baja khlaina baikha tabuk ang songnani chengsinai muya no buhino baja khainai yokrawi nanai kisa puila kisa kubi sinakha ami nijo ang somono kisi kare biranga nayo tangi hindi alu rok ponir rok puila yokrai naja muya sini dalai kuku phul hayuni jamani hi mono buhai nang thok bai kisa yogi nana nayo mono bu asek kheto khamri gla kan muya to alu rok to datin chak sai thangai to muya to bisin ni tui galai ki nokna tubu ki asek daki munya hai munjak numo haifan chak sana rok tubu khi ang muya alu tei ponir rok no joton yogi na baikha ke ang already songna bagi labra songna bagi sombari baikha o jaga ang rikha moso kwthui ke tei pasfuron rok rikha ke gota jira huljagia amurok rikha ke o jaga o paste ke moso kwthui ke haching ke moso kwthang ko ekta abono paste khe namani ke angoro somni rikha abo somni ni ke ango sompano kaham khina abono bade tola kham ko ajak koli tangai bono ki koli se mosla ni mix rakni जाके से बोलो कि ज़्यादा सामान के शोर के सामान के खपना ज़्यादा ना काजू बादाम बाई पोस्तो आं पेस्ट के तन्मानी बुद्धि हुलुई तन्मानी अबनोरी रिनाई के मोनो बुहाई न के पोस्तो आं किसी सातोने रिनाई तांगी हिंदी आं अनारस मुखी बुसंगनाई khi ajaga puri nai ambagi khi ghona hati bono ang kaham kai mix kheri rinai ki belai ghono ngi tongkha mo thok bai alada ngi tongkha abun bagi ang o jaga datino tiri rinai ki tirina niskang ta kisa mu phun gana koloi mix khaina gana mix up khaina gana khi iko bom hai ngi tong thok thoke ngi tong srap hai ngi cream hai singi thangsu khi ta bom nai na lang kisa ani alu bhaja ro khi mokhe ponir ni bhaja khanani khi mokhe muya no kete rasuk chak sari man liya khi tai buler nai kha khi ani ko o jaga ang tau tiri risnai tai burina nangnai khu humsubai ya khi chafu hai ni srabui tongano khi mono buang tolao srabui rok da tongno ambagi tola khai kurui nai koloi nai nya khe saka tui ngi nai tolao ghono ngi srabui nai khamproi phan tongnai si ambagi ang kathi bai eri jotonu je srab jak hai budulungi tongmarok no koloi suprupai ri tongo khi o mosorok mosla rok kete baksa kupung ma hai tongkha tejpata blai tei mosorok kupung tongkha khi tabo gang srapsa kutugra thungni toni rinai ke hor komeri rinai tangi hindi khamui rok phan tongnai si khi khamnan kirman bagi ang bono bar koli ma tongo tungkha ang tabu ko mo yung ori isnai
Muya yang wati goबां मारिजाक्सि ओंखायनो दालाय खनाव नुदों Kibok ng pagbayang Jadi siya talot ng slot pagbayang Hindi siya sarap sa pagbayang Lord na Siya lo talot sinay Mungkin ko ang tabuk hiri risnay ponir Ponir dalogi rikha Mungkin tabuk hay na hayang koloy nay Borok no dalog mislok hiri nay Dalog iri nay Aiko gono sing tongkha mo ponir alu muya joton munjak ge butui munjak tiklai nang tiklai simanka haifano kaisani ros te kisao mix up nambagi ang tei srapsa borok no tonui rinai ke koloi akui te kisa dalok kana dalok mislok khai gana ambagi ang koloi tongo Khi gomok khi ang gudok tay mungsa gudok bukhainai muya bai dalok jak alu kisarinai kete kangrok no gudok khainai abun bagi ang tolao nakha berma moso peyaj khi tabukhe ang omukthung rai tonmani no dalok iri paisinai oro tongo muya bai kangrong ke alu tongo Aburok no ang sakawari gas rok si phainai hingkeba usu gobang no tini hingke tu kotor no najak tu kotor bai no gudok khainai kopungkha hingke omono ang tabu boksai rinai hingke ko ang gudok boksai rikha hingke ponir mui hingke tu tiklai paikha Khi o ponir mui no ang tabu ko saucepan no senai Khi ko ani gudok hingke kutubi tongkha Khi gudok no teisho kholobai rikha mungra thungnei ajaga sobai rinai ang ulo o alka muya rok moji paikha ke khi tabu khi o ponir no singwang saucepan no mo se paikha ke Ang oro already sobai ri paikha gai sobai mo jekhanai gana tugi to tongkhai ko mo jekha sobai bu tiklai simankha gudok no khi ang mone tiklai risnai khi teke sang songui tongo dail bu haini songnai dail bu kutugui tongkha khi iko gudok tiklainai ang tabu ayang phatarong ke wati phaimani marung tongo ambage bumar bo tharmani riya wati
Kai tongman bagi kan khainai khaya nogis tango pura tilo mi thangai kha gas rok na phai siman lakha borok to phai mana no ani yang phai se habi man phai lakha khi wati naite ang kabang mano mui songi paikha wati no nasingi tong ya ponir alu song mani mo khi o jaga already ang chicken songi paikha khi tai bu songkha ang iko mokhai anaros mokhai songmarok tisai manliya yang wati phaimase yang tui lom mani si tension buibai kok rok saite ko gudok khi ang gudogi paikha khi oro hukei tongo dai khi tai bu pudina chutney rok khainai hinmani sakao dal khai chutney astri sikona ni khai tok mình nấu đầu lông phải chặt khi có wati nasin te tao khi wati to thakha phiaba lama khi lom ja kisar ohana ni ব্যবস্থা khailai tongo thasingo te kabang ma tongmani borok ta sajak tongma jaga tongmani khi tabo kisai ang drink saf kha ambagi te kisa thangi tongo takhe asik wati le kabang phai tong le hang dira gra kisik phai tong ku ambagi phatara thangi basai rok nai man khai kana handi ani no pura yang lom thanglai kha khi nok ni nokhonan to kuno chance kari kha bui nok tangmani warok pochogi phaibai kha lamao gari sunlai manliya amti obostha buina yang keto wati thakha kaino bogis thangkhana wati thakmani satun chiring charang tongkha ki ko borok warok ti salai tongkha wa malik rok khi wati to tui kesem lani to time nangnai khi ani video haino paithak baka thang tongkha khi tini ni ani video oro no thaksinai khi haino hai koi jao noro please je nai tongnai rok kisa misa comment khai ke jao khi te je subscribe khaya khu tongnai rok to please subscribe khai di khi je nai rok please jani channel no support khaina bagi please mono share khai di khi already sal thangka khi tabu ko lamani tui kece bui thangka kece male khi ani gas rok phaimani tisa daman